Fis sarra wad darra, di dalam sempit dan di dalam lapang. Di dalam lapang dan di dalam kesempitan. Dalam suasana senang, dalam suasana susah, ya, geutanyoe tapeuridha makhluk. Peuridha makhluk sebenarnya nyan kon definisi daripada, kon makna asli daripada jroh akhlak. Tetapi nyan adalah hasil ataupun ujung-ujung final daripada jroh akhlak, samarah atau ghayah. Watée ureuëng ka jroh akhlak, nyan ureuëng nyan, nyan akan membuat ridha makhluk, baik dalam keadaan senang maupun dalam keadaan susah. Wa qila ghairu dzalika, dan dikatakan orang selain demikian, mimma huwa min samarati husnul khuluq, daripada barang dianya itu daripada kehasilan-kehasilan bagus akhlak. Dan jai that lom pendapat-pendapat yang lain, ulama-ulama salaf yang lain, ya, berkenaan dengan jroh akhlak. Yang makna sebenar jih jroh akhlak, makna akhlak sebenar jih peue teuma. Ya. Jadi tateupeue lé makna akhlak. Lheueh nyan teuk baru tateupeue akhlak nyan na sifeuet jih jroh, na sifeuet jih brok. Wa amma haqiqatul khuluqi fahiya hay'atun fin nafsi rasikhatun anha tasdurul af'alu bisuhulatin wa yasrin min ghairi hajatin ila fikrin wa riwayatin. Dan adapun hakikat akhlak, maka niscaya dianya itu adalah satu kelakuan di dalam jiwa yang mantap ianya kelakuan, darinya kelakuan terjadilah segala perbuatan dengan mudah. Wa yasrin, dan gampang, min ghairi hajatin ila fikrin wa riwayatin, daripada tidak butuh kepada fikir dan riwayat. Jadi, makna akhlak adalah satu keadaan yang ka raséh, yang ka mantap di dalam jiwa. Makna jih, sifeuet nyang ka sangat teutap di dalam jiwa geutanyoe. Dari sifeuet nyan terjadilah perbuatan-perbuatan secara mudah dan gampang, hana peureulée kepada pike-pike. Nyan kheun deungon akhlak. Ya, lagée nyang ka pernah tapeugah-peugah baroe. Saboh keulakuan nyang na di dalam jiwa sidroe-droe ureuëng, nyang keulakuan nyan ka mantap, ya, dari keulakuan nyan terjadilah perbuatan-perbuatan secara mudah, hana peureulée kepada pike-pike. Nyang keunyan makna hakikat daripada akhlak. Sifeuet nyang ka raséh dalam jiwa sidroe-droe ureuëng, nyang dari sifeuet nyan terjadilah perbuatan secara mudah dan gampang. Fa in kanatil hay'atu bihaitsu tasduru anhal af'alul jamilatul mahmudah aqlan wa syar'an, summiyat tilkal hay'atu khuluqan hasanan. Maka jika adalah kelakuan dengan sekira-kira terjadi daripadanya kelakuan oleh perbuatan yang elok lagi yang terpuji pada akal dan pada agama, niscaya dinamakan akan demikian kelakuan itu akan akhlak yang jroh. Wa in kana sadiru anhal af'alul qabihah summiyat al-hai'atul lati hiyal masdaru khuluqan sayyi'an. Dan jika adalah yang terjadi daripadanya kelakuan, al-af'alal qabihata, itu segala perbuatan-perbuatan yang buruk, niscaya dinamakan akan hai'ah. Dianya hai'ah itu tempat terjadi akan akhlak yang jahat. Jadi, meunyoe dari kelakuan tersebut terjadi perbuatan yang terpuji, secara akal terpuji, arti dihukum lé akai buet nyan buet nyang gét, buet nyang elok, buet nyang terpuji, meunan cit pada agama. Buet nyang terjadi nyan neupujoe lé agama, maka kelakuan tersebut dinamakan dengan akhlak yang jroh. Seubalik jih, bila nyang terjadi nyan perbuatan-perbuatan nyang brok, nyan geukheun akhlak nyan, hai'ah nyang na lam jiwa geutanyoe geukheun deungon akhlak nyang brok. Nyan. Jadi, ya, taulang dia tu, akhlak adalah saboh sifat nyang ka mantap dalam jiwa sidroe-droe ureuëng. Dari sifat nyan terjadilah perbuatan-perbuatan secara mudah dan gampang. Ya. Maka biasa taboh makna peue? Tanggapan yang cepat. Ya. Tanggapan yang cepat yang terjadi terhadap saboh-saboh keadaan. Bila tanggapan yang cepat nyan perbuatan yang terpuji, geukheunlah nyan akhlak yang jroh. Bila tanggapan yang cepat nyan perbuatan yang brok, geukheunlah akhlak yang brok. Jadi, meunyoe perbuatan yang terjadi daripada sifat nyan elok, terpuji pada akal dan pada agama, nyan geukheun keu sifat bunoe akhlak yang jroh. Meunyoe perbuatan yang terjadi daripada sifat nyan perbuatan yang brok, nyan geukheunlah akhlak yang brok. Nyan makna akhlak. Kiban? Ya. Na seubahagian jih nyang taturi, ya. Ya, na seubahagian nyang hana taturi. Makna jih, kadang-kadang na buet nyang tanggap lé geutanyoe gét. Ya. Padahai hana gét. Atau na buet nyang tanggap hana gét, padahai atra nyan gét. Wa innama qulna innaha hai'atun rasikhatun, li'anna man yasduru anhu bazlul mali 'alan nuduri li hajatin 'aridatin la yuqalu khuluquhus sakha'ah. Ma lam yasbut dzalika fi nafsihi subuta rusukhin. Ya, lé Imam Al-Ghazali dalam ta'rif, dalam definisi akhlak bunoe kheun hai'atun rasikhatun. Ya, satu sifat yang ka sangat mantap, yang ka sangat tertancap di dalam jiwa sidroe ureuëng. Pakon geukheun deungon rasikh? Karena sesungguhnya orang yang terjadi daripadanya oleh memberi harta di atas jalan langka, pakon geubi harta nyan karena na hajat yang datang ia. Itu tidak dikatakan akan akhlaknya akan pemurah. Selama tidak tetaplah demikian di dalam jiwanya akan sebagai tetap rusuh. Jadi geukait ini, ya, saboh sifeuet nyang ka raséh, ya, ka mantap. Pakon geukheun sifeuet nyang ka mantap? Karena meunoe, bang. Na ureuëng geutem sumbang. Na ureuëng geutem bri harta geuh nyan pada tempat kebaikan. Tetapi secara jareueng, jareueng that geubri, ya. Oleh nyan alasan geubri geuh nyan, nyan karena na hajat nyang tertentu. Nyan hana geukheun akhlak ureuëng nyang bi harta nyan peumurah. Sabab pakon? Meunyoe atra nyan, meunyoe gobnyan beusifeuet deungon akhlak peumurah, nyan hana mungken teujadi jareueng-jareueng. Dan hana mungken memberi nyan karena na hajat. Sabab bunoe watée geukalon sesuatu nyang butuh, nyan langsung ju spontan ju jiwa gobnyan ingin memberi. Ya. Meuseu geukalon, ya, na ureuëng miskin, butuh kepada makanan, nyan até gobnyan langsung ikheun untuk memberi. Nyan ureuëng nyang langsung meunan, maka geukheun akhlak gobnyan nyan murah, sakha. Ya, peumurah. Keu ureuëng nyan geukheun deungon sakhi, orang yang, ya, peumurah. Tapi meunyoe geubi nyan jareueng-jareueng, geukalon ureuëng nyang butuh ramé, tapi geubi jareueng, nyan hana geukheun gobnyan peumurah. Atau geubi, tapi karena malée geuh, nyan hana geukheun peumurah cit. Geu ureuëng meuseu meukheun-kheun sumbangan lam kawan ramé. Nyan nyang hana geukheun kon keu malée geuh. Padub bak droen pak, padub bak droen kuaji, padub bak droen toke. Kon kheun bak lôn sijuta, bak lôn 500. Walaupun kadang-kadang na lheueh kheun nyan sampai inoe hana pat teucok. Ingat baroe jih watée peue kheun trok awak héb-héb watée khauri phon bak dayah Dramatik jameun. Meukheun-kheun ureuëng nyang peubloe ranup. Nah, teumasok lôn peubloe ranup ureuëng, na nyang kheun 10 juta, na nyang kheun 5 juta, na nyang kheun 50 juta. Sampai uroe nyoe na nyang tan péng. Ya, kan? Nyan tateukeudi na, tateukeudi geujok ju meuseu. Bak lôn 50 juta kheun. Ya. Malam nyoe cok ilée 30. Ya. Meunyoe hana geukheun dum nan malée geuh. Nyan gobnyan jok 50 juta sumbangan nyan nyoe gara-gara murah keu ureuëng nyan na geukheun peumurah? Hana. Walaupun gobnyan geubi harta, tapi hana geukheun peumurah. Pakon? Sabab terjadi perbuatan menyumbang bak gobnyan bukan didasari oleh sifat yang ka mantap dalam jiwa gobnyan. Tapi gobnyan memberi karena hana meuoh ngon gob, atau karena malée geuh, atau karena na tujuan dipeue-peue. Ya. Nabi memberi, ya kan, karena mengharap sesuatu, nyan kira hana akhlak. Dan biasa lagi nyan lucu, supaya lebih lain dari masalahnya, kan mengharap sesuatu. Nyan hana peue kheun, nyan hana peue-peue. Tapi laju untuk gantoe laén lé Allah Taala. Nyan ada hana taharap nyan. Nah, nyan hana peue-peue. Ngon ikhlas pih hana reuloh, kan? Tapi taharap balasan bak Allah Taala. Ya. Nyoe kon meunan. Nyoe ukeue nyoe, ya, pemilu. Ya. Meulayu uroe nyoe nyoe tatanyong ju pat na, soe na, pat na balée nyang peureulée tanyong. Ya, kan? Pakon geubi tanoh? Karena caleg keuh. Ya, karena atau calon bupati, calon gubernur keuh. Ya. Nyan karena na tujuan. Nyan memberi nyan, meunyoe nyan tujuan, meunyoe karena nyan geumeubri, na kheun nyan peumurah. Hana. Ya. Biasa ureueng banyak meunyoe hana teupai kan kecewa gitu. Tapi dari Allah Taala kan ada hana laju hana kecewa. Nah, apa yang Jadi pertama, hana kheun nyan akhlak murah. Yang kedua, hana pahala. Eh? Mah na bupu tadi, na pahala meunteu, hana keudeh meunteu. Lagée ureueng gotong royong hana ikhlaih meunteu kan. Hana ikhlaih, bèk keudeh, penting lueng ka gleh. Empat sa bacut gotong royong tu, hana ikhlaih. Hana ikhlaih, bèk keudeh, pokok jih lueng ka gleh lé ka jeuet. Ya, kan? Ya, mangat bèk rego beu ikhlaih tu. Ya, benar. Ka. Tapi nyang akhlak gata nyan bisa meunuang atau bawaan atau bisa terjadi karena pengaruh harian? Akhlak meunuang nyan brôk mandum. Akhlak bawaan geutanyoe nyan brôk mandum. Gét akhlak nyan, nyan atra beurubah. Beurubah nyan pertama karena ilmu, yang kedua karena peue kheun buet. Karena tateupeue teuh nyang gét. Oh, lé nyan karena tatem peubuet, peue atra tapeubuet, talawan tabiat. Ya. Karena bunoe akhlak nyan bisa tercermin dari wajah, kan. Ada mungkin ureueng tak muka juga boleh ka cukup brôk. Nyan keu bahasa mangat. Ya. Padahai akhlak itu tidak mencerminkan daripada wajah. Ya. Akhlak nyan tateupeue akhlak ureueng nyan gét ngon hana gét, nyang keureup buet. Na ya ureueng hi geuh gét, akhlak gét. Na ya ureueng hi geuh hana gét, akhlak gét. Na ya ureueng bandua hana gét. Ya, hi geuh hana gét, akhlak hana gét. Ya. Jadi, nyang cermin jih bu bak perbuatan. Ya, kon bak hi. Tercermin bak perbuatan. Wa innama isytaratna an tasdura minhul af'alu bi sulatin min ghairi riwayatin, li anna man takallafa bazlal mali awis sukuta indal ghadbi bijuhdin wa riwayatin la yuqalu khuluquhus sakha wal hilma. La yuqalu khuluquhus sakha'a wal hilma. Dan hanya saja kami syaratkan akan bahwa terjadi daripadanya oleh perbuatan dengan mudah, daripada tidak butuh kepada pikir, karena bahwa sungguhnya seseorang yang memberatkan diri akan memberi harta, atau memberatkan diri akan diam ketika marah dengan bersungguh-sungguh dan dengan berpikir, la yuqalu khuluquhu sakha, niscaya tidak dikatakan akan akhlaknya akan murah, wal hilma, dan akan kasih sayang. Pakon geusyaratkan beuteujadi perbuatan nyan secara mudah. Hana payah pikir-pikir tadi. Langsung. Karena meunyoe ureueng nyang geupeubrat-brat droe geuh, geumeuseudeukah. Ureueng geupeubrat-peubrat droe geuh untuk geuinfak harta geuh nyan pada tempat kebaikan. Nyan gohlom geukheun akhlak geuhnyan murah. Murah até. Gohlom geukheun geuhnyan ureuëng peumurah. Atau na ureuëng geupeubrat-brat droe geuh untuk geuiem, padahai geuhnyan ka beungéh. Geuhnyan ka beungéh, nyang mangat langsung bertindak, tapi geupaksa droe geuh geuiem. Iem nyan kon teujadi seucara mudah bak geuhnyan watée beungéh geuh. Geupeubrat droe geuh, geupaksa droe geuh untuk diam, tidak menjawab atau tidak bertindak. Nyan na geukheun ureuëng nyan ureuëng sifeuet deungon sifeuet hilmi? Hana. Makna hilmi peue? Ureuëng watée ka beungéh dan mampu tetapi tidak bertindak. Nyan hilmi geukheun. Nya, terjemah geutanyoe kasih sayang tadi. Ha. Bisa mengendalikan kemarahan. Mengendalikan, nyan peutheun. Beungéh ka beungéh, tapi peutheun. Nyan kon hilmi. Nah. Nyoe cit hana beungéh. Meunyoe geupeubuet, geupeubuet. Ya. Alias hana beungéh geuh, kon geupeutheun beungéh. Ya. Meunyoe beutôi-beutôi nyang hana beungéh geuh, nyan geukheun deungon hilmi ureuëng. Meusifeuet deungon sifeuet hilmi. Tapi meunyoe geupeutheun beungéh, nyan gohlom geukheun geuhnyan ureuëng nyang beusifeuet deungon hilmi, keu ureuëng nyan hana geukheun geuhnyan halim. Ya, pakon? Sabab diam di saat marah bunoe mantong terjadi secara memberatkan diri. Nyang makna akhlak bunoe peue? Terjadi secara mudah. Perbuatan yang terjadi secara mudah. Ureuëng watée ipeubeungéh geuh, tapi geuhnyan mantong diam. Terjadi diam nyan secara mudah, tidak bertindak. Nyan geukheun deungon gaséh sayang. Ya. Maka, ya, lagée nyang ka pernah tasurah, na nyang geukheun ureuëng peumurah padahai geuhnyan hana geubi teupeu. Na nyang ureuëng geubi dumpeue, tapi bukan peumurah. Lagée geubi na lagée nyan, tapi hana geukheun peumurah. Pakon? Lagée ureuëng bi bunoe. Ya, karena na hajat atau karena geupeubrat-peubrat droe. Na nyang ureuëng hana geubi sapeue, tapi geuhnyan geukheun deungon peumurah. Kiban takheun geuhnyan peumurah, padahai hana geubi sapeue? Hana geubi nyan karena hana. Meunyoe dari jiwa geuhnyan, langsung ingin memberi, cuma hana peue geubi. Ya. Seandai jih na, langsung geujok. Cuma hana. Ya. Nyan ureuëng nyang hana peue geujok, tanyoe nyan geukheun nyan peumurah. Padahai nyan hana geubi sapeue, tapi peumurah. Ya. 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 Ingin, ya, walaupun kan untuk memberi harta, cuman tidak punya harta. Nyan keu ureuëng nyang lagée nyan geukheun peumurah. Pakon peumurah? Karena perbuatan nyan sebenar jih terjadi bak geuhnyan secara cepat dan mudah. Cuman karena hana peue na sajan geuh, hana sapeue na sajan geuh, maka hana terjadi. Seandai jih na, ka terjadi perbuatan memberi. Ya, benar. Nyan sebagai contoh. Ya. Contoh nyang gampang, nyang keupeue kheun bak memberi kan. Ya, sebenarnya dia akhlak nyan tu kan macam-macam. Ya. Meusti lagée ghadab, ya, marah, nyan akhlak brok. Ya. Lheueh nyan, lawan daripada marah, nyan akhlak gét. Ikhlas, akhlak gét. Ria, akhlak brok. Rendah diri, akhlak gét. Teukabô, akhlak brok. Ya. Na ureuëng geupeureundah-reundah droe, geumeuteuôh. Ya. Meuteuôh ngon ikheun lé gob gobnyan ureuëng hana meupeutimang. Padahai nyata geupeugét-peugét. Nyan na geukheun gobnyan ureuëng nyang meurendahkan diri, bersifat dengan akhlak tawadhu', hana. Ya. Tapi meunyoe cit memang ka jeuet keu asoe geuh, hai, mi basa Aceh, kan? Ya. Meureundah diri nyan cit ka jeuet keu asoe, mudah hai gobnyan, hana payah geupeugét-peugét. Nyan berarti gobnyan bersifat dengan sifat rendah diri. Keu ureuëng nyan geukheun mutawadhi', orang yang merendahkan diri. Nyan meunan makna akhlak. Jadi, taulang lé teuh, akhlak adalah saboh sifeuet nyang mantap di dalam jiwa. Dari sifeuet nyan terjadilah perbuatan secara mudah. Bila perbuatan nyang terjadi secara mudah nyan gét, geukheun nyan akhlak nyang gét. Bila perbuatan nyang terjadi nyan hana gét, maka geukheun nyan akhlak nyang brôk. Nyan dudoe teuk barô tateupeue, oh, ipeugah-peugah lé gob beureukan ureuëng hana seumayang gét akai kon. Ya, kan? Nyan ka tateupeue ju teuk nyan na céng ju keudroe maséng-maséng. Ka jeuet nyan lé. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.